þarft örgla. Góðan daginn, ég heiti Lárus og ætla að fjalla stuttlega yfir hann var P.S. Ístarinn þá inn í sýndarungurum. Hvað P.S. Ístarinn? Ég ætla að fá svona stuttumáli hvað þetta snýst. En hann stendur fyrir Payment Card Industry Data Security Standard. Þannig að þetta var kannski aðeins lengra P.S. DSS skammstunin. En hvað það? Það þá sameiginlegur öryggisstaðall fyrir fyrirtæki sem að nota eða geyma kortaupplýsingar. Og þá kortaupplýsingar eru þá debitkort, kreditkort, þá PayPal til dæmis, fyrirframgreindkort, hraðbankar og posar. Og svona grunn hugmyndin bak við staðarinn þá að reyna að koma í veg fyrir kreditkortasvik eða innbrot inn í fyrirtæki til þess að stela þá kreditkort á gögnum. Svona, ef við förum stuttlega yfir sögu PSI, þetta var samstarf allar stærstu kortafyrirtækja heimsins og svona kannski hérna, þrjú hérna sem við þekkjum aðala, það var Visa, Mastercard og American Express. Hin tvö eru bandarísk kreditkortafyrirtæki. Kreditkorti kom þann sem út í Bandaríkjum 1924, svona einhverju ákveðri mynd. En hvert þessar fyrirtækja með sinn eigin, þannig séð, öryggi staðal. Og eins og þið sjáuð þá eru Bandaríkjumenn ósalega svona skammstafana gaðir. Þannig að þeir ákveða að taka allar skammstafana sínar og búa bara til eina aðeins lengri. En fyrst útgáfana þessu kom út 2004 það þá PSI 1.0 og síðan hefur staðallinn verið þessi uppfærður að svona á umfæðbil alltaf á 2 ára fresti þannig að það hins vegar mjög mismunandi hversu mikið breytist milli þannig að útgáfa, mjög oft bara verið að útskýra betur kröfurnar og annað en af hverju erum við að verja kerfi sem geyma kortaupplýsingar. Það nú kannski aðalega út af því að það mjög títt í fréttum að það sé verið að ræna kortaupplýsingum. Bara nýlega, bara í seinasta mánuði þá komu 2 fréttir. Það sem að það var brotist inn í suðurkóreska banka og eru 20 milljón. Nú talaði sem 100 eitthvað milljón, en veit ekki hvort þeir hafi minkað tölun eitthvað. Það 20 milljón kortanúmeru þá stólið. Þannig að sjáðu ymingja mennina að vera að bugta sig fyrir þessi mistök og Target nokkrum dögum fyrr þar var 70 milljónum notendagögnum og kreditkortum númerum stóli. Önnur kerfi og aðrar önnur innbrot eru til dæmis TJX með 45 milljón kreditkort 2007, Zappos ein stærsta skóverslun svona online skónverslun í Bandaríkjunum og þar voru 24 milljón kreditkorta stólið og Neiman Marcus í fyrra, það eru 40 milljón kort og síðan hérna eitt stærsti stuldur á kreditkortanúmerum sem var reyndar í gangi í marga mánuði það sem Heartland og Hannaford og 7-Eleven voru hluti af það voru 130 milljón kreditkort stólin og síðan Sony 2011 mun allir eftir Sony og svona kannski minnast á eitt, það er oft alls ekki nóg að hafa þarna í lókunu hjá sér að maður sé með vola háa standarta eða maður sé vola öryggur, það oftast gera maður kannski bara starra skotmarki þannig að þetta er ekki gott að vera með þetta í lókunu þegar maður er síðan hluti af þessu. Hvað eru síðan gæpa mér að leita eftir?
Það reynda mjög mismunandi eftir hvaða gögn eru send, en flestum tilvikum eru kreditkortanúmer og notandanafn og gildistími send og í sumum tilvikum öryggisnúmer. Flest þessara upplýsinga eru dulkóðuð, en þeir eru að leita eftir að geta stólið þessum upplýsingum. Og þegar þú ert komin með meiri hlutan af upplýsingunum, reyndar chipið svona ný viðbót við dulkóðun, ég ætla ekki að fara neitt úr Ítalía hvernig þetta virkar alls saman, en það var hægt að búa jafnvel til sín eigin kort og öfnum pinnúmer, þá getur notað það til að stela eiginlega hvar sem hvort sem það í búðum eða hraðpengum. Hvaða kröfur PSI með? Það mætti svona 6 yfirflokkar sem skipta sín í 12 undirkröfur og undir þeim eru 237 svona undirkröfur. En þetta snýst hann sem alltaf að byggja og viðhalda og fylgjast með öruggum netkerfum og verja kortaupplýsingar og koma á öryggisstöðlum og aðala öryggi á notendum. Það eru oftast veikasti hlekkurinn. Og vera með kerfi sem automatískt eða fylgjast með plástrum og stýrikerfum eða opnum portum á stýrikerfum og annað. Þannig að þetta svona góðu stað allir bara fyrir flest fyrirtæki að fara eftir. Þóttu sért ekki að geyma gögn, eða kreditkort og gögn. En hvað þessi staðleil að verja? Ef við förum bara svo stuttlega yfir ferlið og þetta þá bara mjög einfölduð mynd af ferlinu, hvernig þú notar kort, en þá má segja að það sé verið að gera kröfu þá á viðskiptabankana og kortaútgefendurnar að fara eftir ströngustu öryggiskröfum. Það til margar aðra leiðir, þetta svona kannski einleiðin og hún ástundum ekki við. Stundum með bankin ekki einu sinni millilegur. Þannig að þetta er þannig sér fyrsta skrefið. Og ef við förum stuttlega yfir að þá notar kortið og verslunareigendinn sendir þá beiðni á viðskiptabankan og áfram sendir það síðan á kortaútgefanda og það er þá samþykkt þar sem sendir það síðan tilbaka á bankan og samþykkir þannig séð færsluna. Mjög lauslega. Og síðan seinni hlutin af ferlinu að síðan rukka einhvern fyrir það, þannig að verslunareigandinn leggur í nótur og fær síðan debit, kredit og korthafi fær yfirlit yfir það. Hvernig var PCI, já hvernig reyndar, það nú hægt að setja upp PCI og þetta ósýnda veit umhverju. Staðlinn var auðvitað búinn til með það í huga að öllar þjónustur og öll gögn voru geymd á sér vélbúnaði og það nokkuð auðvilt að fara eftir því að nota þá bara hvern vélbúnað með hverja þjónustu og síðan jafnir eldvegg á milli og jafnir gagnaflugningurinn aðskilinn þannig að það var gert ráð fyrir að þetta myndi þá keyra á sínum eigin járni. Þannig að það margt þannig séð í orðalagi og annað í staðlunum sem gefur til kynna að hann hafi verið búinn til fyrir vélbúnað. Þannig að ef við förum svona stuttlega yfir svona grófa yfirlitsmynd, hvernig svona kerfið gætu verið uppsett, en þetta bara ein tegundin, þannig oftast þetta með eldvegg og síðan innbrotavörð fyrir framan og einhverja veðþjónustur sem taka við því. Og þar fyrir hann annan eldvegg ertu með annað öryggisvæði sem eru þá einhver svona application þjónar og annað svæði með gagnagrunna þar fyrir aftan. Og síðan getur við með innri kerfi jafnvel varinn með öðrum eldvegg. Síðan ertu oftast með einhverja þjónustuaðala eða einhvern partner og hann getur þá tengst inn í kerfið hvort sem við öryggri línu eða öðrum leiðum. Þannig að svona lítur þetta út, þannig séð ef við segjum bara fyrir sýndavæðingu. En svona dæmi vélbúnað, þá er þetta tölvurekki til vinstra megin og þá þyrfturðu að kannski svona minnstakosti þennan vélbúnað ef þú myndir keyra þetta allt á svona tveimur nóðum fyrir hvert application eða gagnagrunn og oftast er meira gagnamagn sem þarf
Og þarna einstaklega herðabreiður maður sem stendur hliðina á þessum skáp. Hann reyndar of hávaxinn. Það kannski bara mér að kenna. Þannig að þið sjáu að þetta getur verið mjög mikill velbúnað sem þarf. En ef við förum svona loksins í PCE, í sýndarvætu umhverri, það var ekki fyrir bara í október 2010, þar sem að það var minnst eitthvað á sýndarvætu umhverri. Og þá bara, ég held að með sem verið þrjú minnst á virtualization í öllum þarna, öllu skjalinu. En það var ekki fyrir í júní 2011 þar sem að kom út 30 blaðsina bæklingur sem að var farið yfir hvernig á að nota og hvernig á að fara eftir PCE staðlunum í sýndarvætu umhverfum. Og það eru mjög mörg atriði þar sem að farið í eins og athuga flæðigagna og umfang korta umhverfis og ákveða það og kortleggja það og fylgjast með traffík milli sýndarvæla sem fara oftast ekki út á fysikal neti. En svona grunn hugmyndin bak við það er að það er best practice að aðskilja korta upplýsingakerfið og rekstar umhverfi. Þannig að það er ekki sama umhverfi þannig séð. En það er hans var ekkit sem hefur stöðað fólk að fá vottun þrátt fyrir að vera ekki með aðskilin. Það er tilvitað blönduð umhverfi það sem að þú ert að keyra kerfi sem innihalda korta upplýsingar með öðrum ótengdum kerfum og kallar blönduð umhverfi og þá eru þeir oftast að nota sama vélbúnað þannig að þú getur verið að nota sama netjón ef þetta eru sýndavætt eða þú ert að nota sömu diskastæður eða sama netlag og annað þannig að öll ótengd kerfi sem verða að nota þannig sem sama vélbúnað og korta upplýsingakerfin þá þarf að setja þau kerfi líka og fylgjast jafn vel með þeim eins og öllum hinum. En það eru mjög margar leiðir og þannig séð uppsetningar á öruggum og þá sjáum við að ég seti þetta í gæsalappir. Það er ekki til neitt sem endilega er vola öruggt í þessum heimi en öruggum umhverfum og ég ætla að fara svona stuttlega yfir nokkrar leiðir. Við könnumst þessa hérna mynd, við sáum hana áðan, þannig að þetta er yfirlit yfir umhverfi sem myndi þá keyra allt á vélbúnaði eins og kannski PCE staðlunum búin til fyrir. En ef við förum svona aðeins dýpra í sýndarvæðinguna þá tökum við fyrsta lagið og sýndarvæðum það í einu lagi, þannig að við keyrum alla vefþjónustunnar á einum hypervisor. Hann er þá ótengdur öðrum hypervisorum eða klustera hypervisorum. Og sama þá við application lagið, þannig að þú ert að keyra þetta allt saman á öðrum hypervisor, þannig að það er ekki verið að nota sama minni og sama örgjur eða jafnvel ekki sama sömu diska. Og síðan gagnagrunnarnir á sama. Þannig að þetta er þannig sem bara búið að taka þjónustunnar, sýndarvæða þær og keyrandi allar á mismunandi hypervisorum. Síðan er hægt að fara þannig einu skrefi lengra og það er þá með aðskildum sýndar netsvæðum. Hérna í þessari mynd þá sjáum við að öll netsvæðin eru aðskilin. Þannig að staðan fyrir að keyra þetta allt á þremur mismunandi umhverfum eða klösterum þá breytist ekkit í netlæginu og ekkit í fysikal netlæginu. Þannig að það er sömu innbrotavarnir og sömu netsvissar og eldveggir. Þannig að þá ertu bara með einn hypervisor cluster, þannig að fullt af vélum. Og keyri síðan þjónustunnar inn á þessum cluster. Og þið sjáum við að netlæðið er ennþá aðskiljiða því að það er ekki að nota þannig þessi sömu netkort á vélunum. Þannig að þú ert ennþá, traffíkin er ennþá tengd við þá svissa sem traffíkin á að fara í. Og með þessu eru þetta að spara þannig þessi pening í staðið fyrir að keyra þetta alltaf á mismundungunum þá var þetta að keyra þetta á einum klaustir. Og þetta er nú talið að vera alveg ágætis
ágætlega örugg þjón svona kannski algengasta leiðin sem notuð í dag við sýndavett PC umhverfi að síðan fylgst bara með traffík fyrir innan með ýmsum leiðum og að lokum þá förum við kannski alla leið í sýndavæðinguna og færum aðeins til að við þurfum aðeins meira pláss þannig að internetið komið hana niður og við erum með þetta management net þannig að nú erum við netlæð innan sýndavæðingarsins þannig að þetta kannski farið að nálgast mjög mikið svona skýjaþjónustur innan umhverfinsins þannig að þá ertu að nota innan svissana inn í sjálfu sýndarlæðinu til að stýra traffíkinni og þá tengiru internetið við bara einn sviss og þar fyrir innan eru þá sýndarvættir eldveggir og sýndarvættjar innbordavarnir sem síðan gefa aðgang að þeim svissum sem þarf og síðan alltaf með þennan, þetta ekstra net til að tengjast og jafnvel management með þessu hægt að þannig að auðvildra að skala þetta upp fleiri vélar og stýra þannig sér netlæðinu já, sýndar netlæðinu ég býst ekki öðru heldur en að þetta sé góðu kostur fyrir marga eða fyrir kannski stærri umhverfi sem breytast rætt og ef við skoðum þessa mynd hérna þá hérna fyrir sýndavæðingu og kemur hérna herðabreiði maðurinn og síðan eftir sýndavæðingu og þetta áreinda við bara flest kerfið sem fara úr vélbúnaði yfir sýndavæðingu og þarft minni og færri vélar undir umhverfið en og þetta sparar oftast þó nokkuð mikinn fjármagn í tækjakaup En svona loka orð, þá PSI hana, stöðlun á sýndarumhverfum algengar heldur að gera ráð fyrir og oft notast við margar öryggisstaðla, jafnvel ISO-staðla og PSI-staðla saman og helsti kosturinn við þessa lausn þetta minni fjármagn sem þarf í vélbúnað og til lengri tíma litið þá má gera ráð fyrir að það sé þó nokkuð minkun í rekstrakostnaði og oft á tíðum mjög auðveldara að halda utanum kerfin. Og en það kannski hérna miðpunkturinn sýndavæðing eykur auðvitað á flækjustig við innleiðingu. En það eru til mjög ítarlega leiðbeiningar frá sumum sýndavæðingaframleiðendum og síðan þessi bæklingur frá PCI staðlaráðinu. Þannig að það hægt að útiloka flest og teka við meiri hlutan af þessum 237 öryggiskröfum. Og það eru síðan til ýmisleg forrit sem hægt að nota til þess að automatically fylgjast með hvort að umhverfi sé staðlað þannig að þá fylgist hann með hvort að hypervisorinn eða stýrikerfin eða sýndavélarnar. Og hann fylgist með öllum lögunum að tók hvort að það sé eftir þeim stöðlum og fylgist með breytingarsögu þó einhver breyti einhverju og það hvort að sé innan staðals og annað þannig að það þetta að nýta það með því að skoða einmitt, hann skoðar vírusvarnir og uppfæslur og allt heila en svona sem lokapunkt þá þannig sé engin ein örugg leið að öruggum sýndar einhverjum með PSI og þetta fer mjög mikið eftir þarna bæði sýndavæðingu stýrikerfinu sem notað og eftir stærð og hönnun og skalaleika. Og þetta var ekki lengra hjá mér, þannig að endilega að við spurningar þá megið þið spyrja eða pikkið mjög eftir. Það líka ágætt. Engar spurningar, þá bara takk fyrir.
ekki? Já, ég kem og prófa það þér. Klálega. Já. Sjáumst. Þessar. Flækjast í þessu. Alfred D. frá Rúbenett. Já. Við erum með spurningu. Við erum að selja viðskiptakerfi og verslanir og aðlega verslanir líka. Og það alltaf verið að tala með þessar PC-vottum. Og við erum til að mynda í verslanir. Þá erum við að, við höfum verið bara að flytja fólk yfir á sást, borgun. Já, borgun eða netgíl. Við ætlum að fara að gera þetta, hvað okkar partur af þessu allir saman? Hvað þurfum við að gera? Við ætlum að nota vefþjónustunar hjá borgun til að mynda. Já. Við ætlum bara að skrifa við þessu. Hvað það sem að er svona okkar, ef ég kemur til viðskiptur á þessu, er það PC vottað? Hvað er það? Það er hægt, ef við erum með þessa tengingu við borgun eða Valdór, þá eru það hægt að byrka PC vottun gegnum það að þess teimi þannig sé aldrei gögn. Og síðuna sjálfa og þú setur inn kreditkortunum þeirri og hún eru öll varin með þessi sell og öðru síðan erum gögnum hans ég bara send beint á korta útgefenda þannig að okay, þá þarftu ekki þannig að þú ert það Ég sé vottunum sem slík eru tjá handbótt eða borgun eða vantorið að hverja Já, þannig að öllu þetta geyma upplýsingar sko, númerinn sjá, hvort sem þú dulkoðu ekki á bara fiskalhattinni að vera bóttar. Ok. Mörgum tilhugum eftir þetta að bóttar bæði PC eftir vísa og þarf að fylgja líka ef þeir eru með einhvern aðra reglum þeim líka. Ok. Þú eru líka sömu viðskiptavinir okkar sem að það eru að geyma bóttin. Já, það eru raunin að gefa síndur bóttin vegna sem þeir eru með svo vörður tryggjum. Þeir eru með það er áskrift, þú ert áskrift á Já. Hérna tryggjum. Já. Og þá erum við að nota bóðgreiðslugáttir. Með það gegnt einhverstaðar á einhverju database eða einhverstaðar þá ertu strax dottinn undir það að vilja vera vottaður. Þannig að ég vörst þjónum með þessi. Sem er bara dökum. Já, í raun verið þú tekur raun.